Odar, nano po ing ulam tamo kanyan? Ala, simbot mo ko, di alata mong ulam. Odar, masanting ya po barahay darang perlita eh. O, nakawari bela to naman. Ba, dapat atin kang balato. Manyad kang balato kayo. Bangat itampa niya lingulam. O, sige po, Dar. One minute later. O, Dar. O, Violeta. Kinilong ka. Darang perlita. Kapna mo may pasyal ka, Kenny. Manyad ko po kanong balato. Anang darang normo. Nuko, idara mo ne. Karitak na may sambut. Ala na kaya po kan kasing panyaling ulam. O bisa ka ulam na hindi ako keka. Atin kong nilutong balatong. Ay, ali po balatong Dar. Balato po. Ay, o sige. Sige po, Dar. 20 pesos. Thank you po. O sige. One minute later. Oh, Violeta. Dinina na ka? Opo, Dar. O, magkaning din yan? 20 pesos po, Dar. Nuko, kakuriputan ng Maring Perlita. 20 mo yung binyena. Sige, pwede na yan. O sali na ka nga doon yebon. Ulam tamo. Sige po, Dar. Sali na akong ebon.